tail, clothes for the cat. Hola a todos. Hoy vamos a leer el cuento Zarpas para el gato. The toy cat was sad. She had a fine long tail, just like a real cat. She had good whiskers. She had a nice pointed ears and green eyes. La gata de juguete estaba muy triste. Tenía una larga cola como la de un gato de verdad. Tenía unos buenos bigotes. Tenía unas bonitas orejas puntiagudas y los ojos verdes. But she hadn't any clothes. The real cat had plenty. She had showed them to the toy cat. Pero no tenía zarpas. La gata de verdad tenía muchas. Se las había enseñado a la gata de juguete. Look, she said, and stretched out her paw, showing her sharp, cool claws. See those? They are my clothes. I'm sorry for you because you haven't got any. You're not a real cat. You're only a toy cat without clothes. Mira, dijo, y alargó la pata, mostrando unas zarpas curvas y afiladas. ¿Las ves? Son mis zarpas. Lo siento por ti, ya que tú no tienes. No eres un gato de verdad, solo eres una gata de juguete. The toy cat often turned up her soft paws and looked at the underneath of them. It was true. She had no clothes there at all. She wondered if they would grow, but they didn't. A menudo, la gata de juguete giraba sus suaves patitas y las observaba por debajo. En la verdad, no tenía zarpas. Se preguntaba si algún día le crecerían, pero no lo hicieron. They never will, said the teddy bear, but don't look so sad. It doesn't matter. No te crecerán nunca, le dijo el oso de peluche. Pero no estés triste, eso no importa. But it did matter to the toy cat. She looked very sad. Pero a la gata de juguete sí que le importaba. Estaba muy triste. She wouldn't play. She kept hoping and hoping that clothes would grow, but, of course, they never did. Ya no jugaba. Se quedaba esperando y esperando a que le crecieran las zarpas. Pero, por supuesto, nunca crecían. What shall we do for the toy cat? Said the doll in alarm. She's getting so thin and miserable. Anyone would think her sawdust was leaking. She's so thin. What shall we do about it? ¿Qué podemos hacer por la gata de juguete? Dijo el muñeco, muy preocupado. Se está quedando muy delgada y triste. Cualquiera diría que se le está saliendo el relleno de lo delgada que está. ¿Qué podemos hacer? It's her birthday soon, said the bear. Let's give a party for her. That may cheer her up. And we'll give her a few presents. She might like a red bow and a blue bow, and perhaps a new saucer to pretend to drink from. Pronto será su cumpleaños, dijo el oso. Vamos a organizarle una fiesta. Eso le animará. Y le haremos unos cuantos regalos. Creo que le gustaría un lazo rojo o azul y un nuevo platito para hacer como que bebe. So, they planned a party, but the toy cat didn't really feel happy about it. She didn't want a party. She didn't want bows or a saucer. She wanted clothes. Así que planearon la fiesta, pero la gata de juguete no se alegró con eso.
Ella no quería una fiesta, no quería lazos ni un platito. Quería tener zarpas. And then, one day, the doll saw some clothes. He was out in the garden with Hilda, his little mistress, and she had sat him down by the rose bed. There were still a few roses out, and the doll liked the smell of them. Un día, el muñeco encontró unas zarpas. Estaba fuera en el jardín con Hilda, su pequeña dueña. Ella le había sentado bajo un rosal. Aún quedaban unas cuantas rosas y al muñeco le gustaba cómo olía. So, when Hilda had gone indoors to fetch something, he got up and leaned over a rose to smell it. And then he saw the clothes. Así que, cuando Hilda entró en casa a buscar algo, se puso de pie y se inclinó hacia una rosa para olerla. Y entonces vio unas garras. Goodness me, said the doll. Claws growing on a stalk. Claws growing all the way up the rose stem. What a very strange thing. Así que, cuando Hilda entró en casa a buscar algo, se puso de pie y se inclinó hacia una rosa para olerla. Y entonces vio unas garras. He looked at the big curved wrinkles on the rose bushes and scratched his black head. He was sure they were claws. The rose tree had so many. Surely he could spare a few for the toy cat. Miró las espinas, largas y curvas de los rosales, y se rascó la cabeza. Estaba seguro de que eran zarpas. El rosal tenía muchas. Seguro que podría darle unas cuantas para la gata de juguete. Rosebush, said the doll in an excited voice. Could you spare 20 of your clothes for a toy cat who hasn't got any? Please, say yes. Rosal, dijo el muñeco, ¿podrías darme 20 zarpas para una gata de juguete que no tiene ninguna? Por favor, di que sí. The wind blew in the rose trees, and the doll thought he heard a whisper, yes. He was very pleased. El viento sopló entre los rosales, y el muñeco creyó oír un sí. Estaba muy contento. He broke off a prickle, and another. Soon he had 20 sharp claws in his pocket. He hoped Hilda wouldn't find them. Arrancó una espina, y otra, y otra. Enseguida tuvo las 20 zarpas afiladas en los bolsillos. Esperaba que Hilda no las encontrara. She didn't. She carried him indoors without guessing that his pockets were full of rose thorns. He could hardly wait till she had gone out of the nursery before he told everyone the news. Y no lo hizo. Le llevó a casa sin sospechar que llevaba los bolsillos llenos de espinas de rosa. Apenas podía esperar a salir del cuarto de juegos para contárselo a todo el mundo. I got some clothes for the toy cat. I have really. Look. Tengo unas zarpas para la gata de juguete. De verdad, mirad. They all looked. The toy cat gave an excited meow. How marvelous! They are clothes. Quick, put them into my pose. Todos fueron a mirar
in each, just like the real cat had. The toys were most excited about it. Una por una, introdujeron las zarpas en las 4 patas del juguete, 5 en cada una. Igual que las que tienen los gatos de verdad, los juguetes estaban muy emocionados. "I've got clothes! I've got clothes!" cried the toy cat in delight, and she held up her paw to show everyone the curved claws there. They looked so real. ¡Tengo zarpas! Exclamaba encantada la gata de juguete y levantaba la pata para mostrárselas a todos sus nuevas uñas. Parecían de verdad. The real cat came in after a bit, and she had to see the clothes too. She was just about to say that they were only roast pickle, but she stopped. She didn't want to upset the toy cat. Let her think they were real clothes if she wanted to. Al cabo de un rato vino la gata de verdad y también le enseñó sus zarpas. Estaba a punto de decir que eso solo eran espinas de rosa, pero se detuvo. No quería hacer enfadar a la gata de juguete. Que crea que tiene zarpas de verdad, si es lo que quiere. I suppose that's where you got your clothes from too, said the toy cat happily. Wasn't it a good thing that the doll saw them on the rose stands? I do feel pleased. Now I shall enjoy my birthday party and everything. Supongo que es así como tú también conseguiste tus zarpas, dijo contenta la gata de juguete. ¿A que es genial que el muñeco las diera en los rosales? Estoy muy contenta. Ahora podré disfrutar de mi fiesta de cumpleaños. So she did. And you should have seen her holding her teacup with all her clothes showing well. Y así lo hizo. Y tendríais que haberla visto sosteniendo su taza de té con todas las uñas a la vista. Do you think she will use them for scratching? I don't think so. Bye-bye. ¿Creéis que las usará para arañar? Yo no lo creo. Adiós.